Kardom. Nanglitum kadokave sitame labangso channel langbomlo pute nangtum subscribe iknon lapen share, like, comments tangnon. Pini ilitum kachethan ponji lake Karbi akhei along thekere pu. Thekere lake ilitum non along aphi aphan penang Karbi Anglong arlo chethanglo lapen alangliphan kopi koson pen ane ladak adung rai tebok terai rong asar pen chenglo kaprek kaprek ke adai kopima kenai ason abang alangphan non mati ke alangtum ingsai bomlo. Seta eson alam sonni do Karbi Anglong ke non amat kethek lepin pen kachonghu pen kaphere nang ke eson abang ke thekere, kamintor, lapen eson abang ke bap kipi pu lata do. Bap kipi lake ilitum ne kaprek chinilong ta than pon bomlo chinilor pen. Si laso video along abang ke than ponji. Itum kadokave ta chinilor. Seta itum kachere ta kenangsot. Yo laso kachere ne koson. Laso video abang si ne ladak abang ke than ponpo. Sonni do Karbi Anglong ilitum Karbi akhei along, Karbi an along, Karbi ok isivet along chephere ning lake thekere lapen bap kipi pu. Amonit jonglor khela tahai, amonit lemlor khela tahai. Setame amonit aphai abang ke ili kombomlo. Jasemet ilitum Arnam aphan itum langselet nang aphan abang kali. Arnam atum thekere, halaso Arnam abang setame bap pu bap Arnam setame, jasemet itum aphan monit ason vangphut amat toklem moi to pini noi pun vangphut nangtoite. Ili monit atum si keklem. Laso apotsi adai ta ili monit along si do. Lalo. Lasi ako laso ahormu abang ke non si kang-arlo, aphrang si ke-ong. Lapen ongdung ke itum laso asai abang ke lake non ke chetang thup le he, East West ta. Aphrang ke penang an a-Karbi akhei ke itum ke West pensi nangke West Karbi Anglong pensi pu East ta kevang mati ho. Alam abang ke ongdung a-Karbi ke. Lasi mothe kedo ajak ding ong pusi West East jo lason pini hanson tame aphrang hup si dorap pera monit atum si ong. Lalo apotsi keklang hap na si ayat son ta kethek ason ta halason abang ke ong munak. Lale. Biasa na abang. Lasi lalo hala iphi phu atum akesar atum setame, lahai hui abang ke rim pusitame aning aro chibi chot si donangpo. Athe itum akhei ke kepaphir hu akhei. Langtha bang akhei atum ko-an an ne itum Karbi Anglong arlo nangchepaplang. Isi arum temon phen si abir. Non aphi atum hala non itum theklong di. Ekthom jo ahem tarpong pu ekthom chekrak thang anpin. Kebe kedo kethak thang ta bebostha ave jo. Lapuson. Te ilitum lapu-an an ketuk si ako hula bang. Asap bak chingthur muchot aphan thek muchot aphan te ako ban lo nang maya lo nang te kuku. Itum si nahok le. Mane hala klembom abang ke thek ulo pusi chematha pu mene he. Lapen hala ketoi damdam atum abang setame lason abang ketoi dam si himiji, choningri lo kadokave Karbi akhei do-an aphan tame. Neke pu ipu abang ke thek atum an thek varet, thek varet, thek varet noi. Lu atum abang palu ret, palu ret na khanglang avelo. Setame ening abang keso nangnelo, ening abang ke-oi nangnelo. Ko-an ma kethek, klem varet noi. Akimi akam aphan le klem mo. Lapen nanglitum aning along akeheno dokok pulo tangte labang nangli monit pen chingki oi det noi. Kalite nangli ning keheno abang bat thuchet ipo. Lalo. Athema ilitum ining jongsi heno inut aphan ining ke-oi amonit dokok pute hedi laphan theklok aling ta ining keprek dokok ti. Laso apotsi ining ke-oi abang chibi bedet ning. Plang muchot, thek muchot. Ar thek muchot, plang muchot atum pute hedi la ili keduk ason a-level ke hatum ke nangdun mek thilo. Bisar la BA pass amonit pen class 10 kecharli ke, MA pass amonit class 10 kecharli amonit pen ke chingki tame chingki thekpo, ethi thini la ta. Anytime kopima chingki ni lason amai thekthek mati di. Lasi anke halai, oh, nephan nangki kang ke ajat muk ta huk pu lahai ili bahap thap nangnelo ba jo, johang pen ta longledet ajat pu lahai hedi. Pini nanglo. Lapen jur bosti bang ili hala la last ta he ili la kachimuntor jok phoji aphan, bap kachipi jok phoji aphan. Labang lason ho. Bang jongsi aning hangherem akam lo pute hedi, klem bor-i-det nangji akam ta. Ba dam bor-i-det nangji. Te jongsi nang la klem nangnede pu akam pen klem bor-i-det hedi, lake sumni han lang silet pulo ke. Laso apotsi lason bang aning dok dire akam te klem nanglo ba nang sitame o bang klem bor-i-det tame ang nang ning chipi nanglo. Lasi kepachini bang ada lo. Itum kachire ta kenangsot. Majok arong nus tame ini ke lake lason ho non la jasemet thekere lapen bapu kepangreng lolor ahemphu atum aphan bang ke kaphere so pen amat chipuai he pong ke latum klang dak klang o-e mati di. Nang dhora lok nang pu ajoine pen menmen kepaklang verve. Mantune pen ephong lason paklang pu seta. Mantune le kepho ta kepholo amonit ke itum amonit si nahok lo mati di. Lasi hala kethek kere verver atum sitame mane kehoi kemai pen nanglitum klemri non non ephrang ke nanglitum asomar do, asu do, nangtum purial do, nanglitum adon arap do, lahai atum aphan bang aman jong nangnelo. Nanglitum akimi akam ko ansi pirthe along klemdet po, an pirthe adang kethe. Only monit aphan kepachi chot le ekam kali mati. Bang arnam atum ke lake itum aphan nangkroikre pemelo. Bothe arnam ke ili monit atum ason chingki lorledet, jo laso aphan chonvet. Laso apotsi nanglitum monit aphan kemintor ver, bap kipi ver atum aphan sitame menmen action mane nedet hai pon. Lasi sitame lake nangtum jongsi aphai bang bat thubom pute, monit aphan pachi aphai bat thubom pute di, labang nangtum arnam si mo action nang-enthupo, nangtum si nangduk do nangkok. Ba laso family bang kachingthurji aphan bang cheturok. Lalo arnam atum akam ke lasi ili monit pen arnam ke chingbar be masap ta. Chijit nangne lahai hui bang, koson lapupo, bang han, ban, maja, bap, pi, kaprek kaprek do, itum Karbi lason. Rek koson lo, nanglitum kematha tha, la arta ke omu chot chot. Lapen non ove kimi atum ta labang ke, kachoningri atum abang charli, toni ta si kenai. Lapen neke thek abang aling pusitame la kengsang so atum dopik, la-an si lake thek pute, oh, latum aphan lelo no. Oh, itum aphan, idet ilongri nangcherai atum aphan, ilongle philang nangchi atum aphan, lahai atum aphan do no thek pute, emethang amonit aphan le chonghoi pu. Mo sungdet ahut kerap chohang nangji, joike ahut lahan pasung thui, pu ya ke lake chokchelo. Amut pi lam abang ke. Lasi neli thek kere aphi aphu atum aphan, aphu akesar, aphi kesar atum aphan choningrilo. Labangso alam neli ili Karbi pu alam arju theklo pu pen, thek kere pu alam hedi, bap pu alam he. Penang an pen arjulong. Kom se kom ningkan 10 arta ahut pen anta neli ningkan 15 arta pen ta buji plot tip sitame bang achethan arjulonglo. Non pu-an tame damthor lang laso abang. Lasi inut amonit aphan pachilotlo pute nangli plangpiji pu alam kali. Ba hala bap kipi atum abang plangdet tahai mene dei, seta lake nanglitum mo aphi jutbek lake. 100% jutbekpo lake nanglitum. Majok le bap pangreng non, majok le monit aphan mintor punoi. Ilitum non ke chethan dak, chipu dak, chipu phrok, ketok phrok memu. Ilitum lason chipu phrok, ketok phrok, chiningje ak edet pusi ilitum lapu chonghubom, klembom, lo kheno kam. Athak ke neng bong ik te pupo, aning arlo lo tangte belek belek alam si jo, mathar. Lason ajat. Are, monit atum kesung ke isivet te, nangliphan le, nangli thek kere aphan bek le bang nangmintor seta, nangli ta kesung nang, kethi nang ke isivetji. Nangli le ha bang aphan lo sitame, lapulo kethi nang, kesung nang. Kesung hormu ngai isivetlo. Halaso thek kere hormu chimintor ting ai ta nangne ako. Ilitum ajat akesung lo chetong lok ta, kesung, akeso ke isivet. Ante hala chini tanglo pute bang aphan kepasung ni kopi aron chili dolang. Nangli kesung koson ma hala ta solo, isivet avilo, isivet amonit lo, isivet ari ajo abang arjon, isivet lo. Amatro akamatha araje, lahui cheprek chot an. Te keso pu hormu an ke lake isivet lo pusi nangli methang mele nangruklok sodak te hala ta sodak lo. Nangri rong nokpak nangruklok pen sodak te hala ta sodak, isivet lo pusi bang aphan laso abang ke klem nangnelo, paplang varet nang, jongsi halaso amonit kechokche kechokche thepik anlo pote ili monit atum bisar ting-ai ta nangne ako. Bang Arnam si bisardet pu la-an ke. Arnam kabisar pote kadokave ta chinilo. Itum arapji me-o, lapen kacharli do-o, lapen kacharli ave, lapen lake lason, lahai langlelo abang ke. Jongsi apap dolo ma ave, halasi langpo. Apap jongsi dolo pote nangli, neli jong hele BA, MA, doctor ajat le nangcharli pusta. Pap ol jongsi epap do pote lake, Arnam ke lahai kacharli tongho, thekpilo tongho, ajat tongho, lahai langlelo. Anke, ili personal apap ke kopi koson neli chinine. De. La Arnam si bangsi chiniji. Lasi, nanglitum ta pap akam ang eklem pilo pusi la. Thek kere pen, bap kere atum an aphan sitame bangso a-video pen choningrilo, athema ili keduk akhei inglong aso apotsi, kadokave sitame, bidi surek dai chipi kenangsot, lasi ning choi nanglelo kadokave sitame, aphrang lasi neli. Aphrangsi ke thek kere lapen bap kere biar atum aphan sitame, kardom pajir-iklo, lapen Karbi Anglong arat bangso channel share non lapen like non lapen thek kere bap kere atum an aphan sitame pachini nang, alanglitum tame monit keme aning pidolo nang. Kardom.